Nyob zoo na tsoom phooj ywg tag nrho cov yog nyiam nyuj na. Tus no yog tus nyuj Vias, nyuj thoob haj thoob khu na. Tooj Muas muab yuav los rau pem Xiav Khuam no na, tus no zoo nraug tshaj plaws nyuj. Zoo nraug tshaj plaws na, tus nyuj pab phej thib ib zoo nraug loj na. Zoo tshaj plaws. Zoo kawg kiag na, tus nyuj zoo nraug na, pab phej nyuj zoo nraug li na. Tus nyuj 86 lab nyob thoob thoob khu na, coj mus nrau Vias Cas ces nim no yawg nrad ho muab muag los rau pem Xiav Khuam no na. Tus nyuj no ces los nyob Xiav Khuam seb puas heev na. Zoo nraug tshaj plaws kiag tus no. Nyuj pab phej zoo nraug thib ib na tus no na. Khav txiv li, khav tshaj plaws tus no. Zoo nraug kawg kiag li. Zoo nraug thiab phim tus tswv kawg kiag lawm tus nyuj no. Nrau xwb xwb lauj. Nrau tam sim no. Nrau xwb lauj, qhov tsis nrau mas ntshai kiag na. Zoo nraug kawg kiag lauj, tus no ces yog laj. Zoo nraug kawg kiag li lawm. Zoo kawg kiag nyuj, pab phej zoo nraug kiag na. Tsuas yog nrau ces tsis ntshai li no xwb mas, tsam nws ho tsis nrau no xwb os. Yog nrau kiag ces txawj li txawj, pab phej nyuj txawj zoo nraug tshaj plaws no no. Zoo nraug thib ib hnub no yuav tso nyuj sib nraus. No ciaj chaw zeb na, cab cov nyuj no tuaj nrau, tuaj khav na. Peeb qaus los loj nteev na, tus no los Vias Cas los tau ob hnub no xwb na. Tus no yog thaum ub Nom Moos Xyooj yuav na, mus sib nraus nyob Vias Cas na. Ces npaj no ces yog muab muag rau Tooj Muas na. Tso nej saib na, tsoom phooj ywg na.